Þeir sem er í lengju deild karla í knattspyrnu átti erfitt verk fyrir höndum í sínu bikarævintýri þar sem liðið dróst gegn Íslandsmeisturunum. Valur var komið í forystu á 34. mínútu þegar Tryggvi Hrafn Haraldsson skoraði fyrir gestina. Það var svo í lokaskoti fyrri hálfleik sem heimamönnum tókst að jafna leikinn beint úr aukaspyrnu 1-1 í hálfleik á Ísafirði. Það dró svo heldur betur til tíðinda á 62. mínútu þegar Martin Montibó kom vestri í forystu. Virkilega góð sókn hjá heimamönnum sem endaði með marki 2-1. Valsmenn reyndu hvað gátum en staðan var óbreytt af venjulegum leiktíma loknum og urðu læti í uppbótartíma. Patrik Pedersen fékk að líta rauða spjaldið. Svo á 8. mínútu uppbótartíma Valur enn í sókn. Sverrir Páll Hjaltested með stór hættulegt skot en inn fór boltinn ekki. Vestri sló Íslandsmeistarana úr leik í bikarnum og fögnuðu innilega sæti í undan úrslitunum. Spilað var í Breiðholtinu. En á 17. mínútu átti Reynir Haraldsson sendingu inn í teig. Pétur Rafn Friðriksson var vel staðsettur á fjarstönginni og skallaði boltan beint í netið. Í uppbóltatíma seinni hálfleiks fékk Þórður Þórðarson boltan. Hann sýndi glæsilega takta áður en hann lét vaða á markið og jafnaði fyrir skagamenn 1-1. Eftir 10 mínútna leik í seinni hálfleik var það svo Gísli Unnarsson sem fékk boltan eftir langa sendingu fram völlin. Gísli lék á varnarmenn Íringa og skoraði glæsilegt mark. Staðan 2-1. Þegar komið var inn í uppbótartíma leiksins átti Halldór Arnarsson varnarmaður Íringa slæma sendingu til baka sem Guðmundur Tyrfingsson komst inn í. Guðmundur afgreiddi boltan í netið, lokatölur 3-1 og skagamenn komnir í undanúrslit á meðan bikaræfintýri Íringa lokið.